Hello guys, hello my people, welcome back again with another interesting video, guys. Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are watching us from. This is Woto Woto TV, aka Latest Aproko, aka Woto Woto Backup page. Abeg, make una help me follow Woto Woto Backup. Yes, very soon we go dey enter there. Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are watching us from. Please follow this page, like the page, and also subscribe to our YouTube channel, Latest Aproko. My people, e don happen. Now, as we dey talk now, Judy Austin and Yul Edochie and serious fight as we dey talk now, because Yul, everything wey be say e dey happen now, Yul don know say yes, many people no dey happy with am again. Like the video I posted yesterday, say Yul father command Yul to remove everything wey be say he know about this write-up wey bring this scenario enter social media. Now, I believe say many don remove many many write-up wey they put for Yul platform. This time around now, people wey be say Yul even dey depend on, dey try to look whether he go fit get one or two things. They are not happy with Yul. The inside there, Yul now ask Judy Austin say, "I know you come into my life to destroy me." Now people no dey gree happy with am again. Even the little respect wey e be say he still get before, no, e no dey again. My people, e don happen. Now as we dey talk now, Judy Austin and Yul Edochie, they are in serious fight as we dey talk now, because Yul no know how he wan take come out to come apologize to the public, say see wetin be say e dey happen. Now he no dey aware, but how you go take do am? E don already late, because you give Judy Austin that time to take dey rule your life and rule your platform. Name wey you get na that platform wey you build with people love. You build your platform with people love, but you allow Judy Austin to destroy that love for you. My people, e don said. E don said. Many people wey e be say in dey even dey try to even dey associate with, all of them don turn back against Yul totally. Why? Because they say if at all say your wife do anything as a man, you suppose to keep am within yourself. Yul dey say he no know about this thing, but they say where they for see the write-up na your wall. Okay, now wetin you do as you see am for your wall, you see am instantly. Why you no remove am? They still dey see say no be me put am, say the thing no gree follow me comot. Eh? So many people no dey happy. Only place wey e be say Yul even get to say, ah, maybe tomorrow things go dey okay for me there. Maybe tomorrow say things as everything be now say go dey okay. Now the thing don already, all of them don turn back against Yul Edochie. My people, this their fight, eh? This their fight. Although na God dey fight. I tell Judy Austin yesterday say God will fight, God go to fight for Queen May, and God will fight Judy Austin for everything wey be say she do to Queen May. My people, now as we dey talk now, wetin dey happen? No be the same thing. Make we dey see the way e dey play now, because the way Judy Austin take enter Yul life and to take destroy that name, e no good now, e no good at all, because the thing is getting too much every day, every day. I no really know wetin be the problem of Judy Austin. Eh? So my people, na wetin be say e dey happen now, family no be family again, children no be children. The guy just dey alone. Now the woman wey be say him be put trust say, ah, as things be now, I go dey by my side. That one just dey destroy am dey go spiritual and physical wey be say him dey see. Now, yeah, Queen May don come out say he surrender everything to God. If all this thing wey be say people dey, Yul dey try or e girlfriend, 'cause according to Queen May say he know say no be Yul dey do all those things. He know wetin man wey you marry close to 20 years now or 20 something years wey dey take dey together. Now he know wetin be say the man go fit do. He know wetin be say the man no go fit do. Now he say he know say no be the Yul dey do all those things. Guys, sorry for the noise. He know say no be Yul dey do all those things. Now he put everything for the hands of God. Make God fight for am. All the things wey dem dey try to dey use take dey paint am, when he get a boyfriend for marry, a marriage boyfriend, if na truth, make God he surrender everything to the Almighty God. If na lie, make God still see her heart. Na see, na so e dey be now, because she no get power to take fight on her own. Now no, Queen May na person wey just get that spirit of silence. Sorry guys for the noise, sorry. Una know Queen May na person wey just get that spirit wey be say dem just stay dey silent, because only her silentness na im dey bring confusion to Yul Edochie and Judy Austin camp. Yeah, because dem say, ah, why this woman silent? As we do am reach, as we do this woman reach, why she no talk? Why she no talk? No, everybody no fit no be just dey rant like all those chihuahua dog. No, her silentness dey bring victory to am. Her silentness dey fight for am. Na wetin be say many people need to know or to learn from Queen May silentness, because that silentness na im dey carry Queen May dey waka. I wish like Judy Austin and Yul Edochie dey come out dey misbehave for social media. She come out like that for see say, ah, everything wey be say if na true, no, truth, nobody go even believe say, ah, this one wey you do for our face, fit say wetin your husband come let us know say na truth. So my people, now both of them don dey fight theirself now, because Yul Edochie don already let her know say this thing you put don bring im name down totally. The father not happy with her at all. Father say if anything like that dey before, say, as im be, as a Catholic man, he no go allow his son to do, to even enter. Say, before they even bring her out sef, they don take decision on their own. So nothing like that happen. And Yul Edochie mother say they no hear that kind of thing. And I know the closeness of Yul and his father. Anything dey happen, Yul must let his father know say, see wetin May go do. But nothing like that. Why is it na suddenly when Sarah Matthews and Judy Austin plan all these things together? Now Yul wan come dey release everything out. So Sarah Matthews don let everybody know say all these things wey una dey plan, una wetin we plan together to take at least blackmail May, of which everything wey be say e happen that time, the things wey e happen that time, una see the person wey dem use before, that one come and come apologize say na she, him dey use for all this matter. Na the same thing still dey go on. So I no know, husband no be by force o. Dem don leave husband for you. I no know wetin come still dey make you dey cry or wetin still dey pepper you. Dem leave your husband for you. Say you wan marry Yul, and you marry na. Let the innocent woman, the poor woman, just still dey on her own. Although the more you drag, the more God dey increase the Queen May blessing. My people, make una no tire to dey leave comment. You understand? That comment wey be so una dey leave, na that one dey inch them for body. Na that one dey fight them for body. Because Almighty Queen May fans, Almighty Queen May followers, na dem when they see the comment, they dey leave am for them woto woto. Their body go dey inch say, ah, they dey see something like this. No be so they be take plan am say the thing go be. They feel say as they enter Queen May life, Queen May go come become laughing stock for social media. But God Almighty, when e be say e no dey fail, e dey always dey fight for who cannot fight for themselves. E stand by Queen May. God bless Almighty Queen May fans and our followers wey dey always stand by the truth, say no to intimidation, because without una, the Queen May no get strength to take fight on her own. Make una continue to dey support Queen May with prayer. Victory one day shall come. We don already get the victory. We don already get the opportunity and the power to overcome. Now, Yul Edochie, as e dey now, e no dey fit face social media again. If e do any write-up now, na insult e dey see. Do any short video post now, na insult e dey see, which is not supposed to be like that. Who drag am? Na Judy Austin, because of the wey they call am prophecy, wey e be say they prophesy for am say, or the threatening say, when you leave this marriage, you leave me alone, you will run mad because you make me lose Emmanuel Obasi. So na oath wey e be say im go take with Judy Austin, na wetin dey fight Yul dey go be this. Na wetin make Yul no fit even stand for himself, na im be this now. When you leave, you go kolo. When you leave, you go paralyze. Na wetin Yul no wan make the thing happen to am, na im be this. So wey be say e dey, Judy Austin dey use against am. So my people, God bless you all for watching. Now, God don already dey fight for Queen May. Queen May don already surrender everything to God. Say if na truth, this music wey dem dey sing follow am, so make God fight for am. God don already start a battle, and God no dey fight battle when e be say victory no dey come. God bless Almighty Queen May fans and all the followers. Una wey dey support us, na God go bless una. Watch this video to the end, please, guys, and follow us for this page. God bless you all. See you all. Bye.